Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında Gagauziya gün-gündän programası büün dä sizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi, musaafirimiz şansora studiyamızda. Bu sebeptän, saygılı dostlar, sizä teklif ederim, büün dä bizimnän birliktä olasınız. Kalın bizimnän, bir-iki kıpıma ayırılêrız, studiyamıza döndüynän tanıştıracam sizi bizim büünkü musaafirimizlän. Saygılı dostlar, birkaç ay öncä studiyamızda Gagauziya yaşlı insannar asoţiaţiyanın başı Vasiliy Arnaut bulundu. Hem o lafımızdan beeri geçti şansora geerää gibi vakıt, açıklandıydı problemalar, angıları var yaşlı insannardan, hem plannar, angıları kuruldular bu yıla. İsteerim sölemää, ani musaafir olarak büün Vasiliy Romanıç Arnaut studiyamızda bulunêr, hem onunnan lafedecez bu plannarın gerçeklenmesi için, hem o problemalar için, angıları var büün yaşlı insannarda Gagauziyada. Vasiliy Romanıç, zaman hayır olsun, hoş geldiniz studiyamıza. Saa olun. Vasiliy Romanıç, söledim, bir-iki ay öncä sizinnän buluştuk studiyada, annattınız bizä, ne plannêêrsınız hem ne soy problemalar var büün yaşlı insannarda. Diil sade Gagauziyada, Moldova devletindä hepsi yaşlı insannarda bir türlü problemalar. Çünkü ölä olêr yaşamakta, ani onnarın taa çoyu yalnız kalêrlar, saalık problemleri taa yaşlı insannarda var. Açıkladıydınız bizä plannar için, hem isteerim büün seyircilerä dä açıklamaa, ani bu plannar, şükür Allaha, yavaş-yavaş gerçeklenerlär. Onnar için büün isteerim, siz dä bizä büün annadasınız. İsteerim sölemää, ani biz yılın bitkisindä, bıldır 24-cü yılın, yaptık programa bu 2025-ci yılına, ne soy yapalım yardım bizim aksakallar, pensionerlerä. Onun için biz düşündük, ani biz yapêrız bu kulturnıy мероприятия. Bıldırlar, öte yıl yaptık, bu yıl planirovat ederiz, ani yapmaa Vulkaneştä, Çadırda, Komratta. Onun için dä yazdık kiyat bizim aksakallar, руководителей филиалов. Küülerdä 26 küü, ani var. Ani neredä var bizdä insan, ani 20, 30, 40 yıl geeri kulturaylan çalıştılar, bilelär oyunu, türkü çalmaa, başka işlär. Da kablettik bir 12 küüdän, ani onnar hazır, ani olsunnar bizimnän bir erdä toplanmaa da yapmaa bu мероприятиялар, da vermää birär konţert, öncä söledim, üç rayonda bizim küülerdän. Ama biz yardımcı olêrız başka problemalarla, законодательный problema üzerä çok var. İnsan, ani yalnız bir-birä yaşêêr, var ihtär, var hasta, da primar tarafından, soţrabotnik tarafından onnar çok yardım ederlär, çok işlär yapêrlar, ama hepsini dä yapamêêrlar. Nicä büün bilersiniz, ani problema Moldovada, problema Gagauziyada. Onun için biz yardım herbir по разным направлениям. Bizä çok insan açêr telefon, çok geler, yardım isteerlär bizdän. Bizdä para yok, ama biz çıkêrız, neredä primarlara, neredä райадминистрация ili ispolkoma, savaşêrız onnara yardım etmää i bu tarafa. Ama hem problema bizdä, ani, nicä bilersiniz, Alöna, onnar hepsi ihtär insan, onnar hasta, var sakat. Da biz düşündük, ani bir programada bir punkt yapalım, ani çünkü bizä taa ileri Sovet Birlii yardımcıydı pek, Российская Федерация, посольство, neredän biz her yılın kablederiz 400-500 bin leyädän bu tonometr, слуховой аппараты i başka tabii, коляска и прочее. Da onun için biz oktäbrin ayında yolladık bir kiyat konsulstva, buradan konsulstva турецкий, a Красный Крест, Kızıl Ay, Türkiye. Ama yıl geçti, oktäbr, noyabr, dekabr, yanvar, ama fevraldä biz göreriz, ani bizä yok haber oradan. Da bän düşündüm, ani çünkü bizim başkanımız Kroytor Dmitriy Vasilyeviç orada büük elçin Moldovadan, Türkiyedä. Da açtım ona telefonu. O deer, bän tezdä gelerim Gagauziyaya, buluşuruz. Geldi, buluştuk da bän deerim, ha, yapmaa bir programa yardımcı olmaa sän, çünkü orada çalışêrsın. Bizä insana etişmeer çok bu sakat insannara bu tertipli işlerdän. Da deerim, beki bulacez orada insan, ani люди доброй воли, ani var kolaylıı yardımcı olsun bizä Gagauziya, çünkü bizdä insanda lääzım. Da gitti geeri dä, oldu birkaç afta mı, ne kadar geçti, o açêr telefonu, deer, bän buldum üç adam, üç kişi. Ani onnar paralı da onnar kayıl yardımcı olsunnar. Ama bän ona da yolladıydım. Açan yolladım Kızılaya, deyni o orada da görsün, nicä olacek, olmayacek, naşı bizä lääzım. Biz orada yazdık taa 1,5 miliona, taa çok naşı lääzım. Ama çünkü olmadı, bu insannar kayıl oldular, yardımcı olsun bizä. Ha, ölä söledilär, ani, hay, biz ilkin biraz sizä yardımcı olalım. Sora biz isteeriz görelim, kimi, nicä siz kabledeceniz, kimä vereceniz, nicä olacek da sora biz bakacez, kalanını da sizä verelim. Bu insannarı var nicä söleyim, bendä onnarın var, Türkiye devleti tarafından. Türkiye. Nu, bir, ani Dmitriy Kroytor, bu bizim Büyükelçi, büyükelçi, orada bizim başkanımız, o pek çok yardımcı oldu. Ondan da bän çekettim, o da bana oldu yardımcı. Ama o buldu orada Zafer Gültekin, генеральный председатель фонда «Ватан», фонд любителей Родины. Da. İkinci bu Mahmet Morgil, председатель ассоциации «Ватан». «Молитва за Родину». Taa Serdar Derebalta, предприниматель. Hem burada var şoför, var kendisi. Neçin bu insan yaptı? Diil ani onnar bizä verdi parasız. Nicä, pomana. Ama onnar getirdilär dä Kişinövadan parasız bizä te naşı onnar verdi. Çok, biz oradan çok kabletmedik, ama kablettik 450 kişiyä. Ani verecez onnarı öbür aftaya. Bizim paraya çevirdi, yani bu 650-700 bin ley. Bän annêêrım, ani bu televiziondan sölemää da kimsä isteer, o diil çok, bu az. Ama biz nicä общественная организация, da от имени нашей совет старейшин, лично bän kendim nicä bununnan çalıştım. Sanêrım, bizä bu büük para. Zerä bölä taa varsa bizdä başkaları da getirseydilär ölä 700-är, 500-är bin, sanêrım, ani biz yardımcı olacez pek çok bizim insana. Ama en çok buna neredä problema, ani problema kiyatları hazırlamaa. Bürokratiya tarafından. Bürokratiya pek büük. Bän lääzım buradan sanepidstanţiyadan, здравоохранениедан, Kagoldan, Юг социальной защиты, Министерство труда защиты, te bu kiyatları, sora taa başkalardan, deyni таможня başka türlü hiç tämiz durmaa lafa, a таможня hazırlamayınca kiyatları, onnar yokunca yollasınnar Turţiyadan. Sora da lääzım yazmaa onu tureţkiy dildä, rumın dilindä hem dä ingiliz dilindä. İngiliz dilindä. Yani hepsi biler, ani biz burada Gagauziya, biz üürendik rus dilindä dä rusça bileriz. Ama bu işlerdän yapmaa, diiştirmää dä yapmaa. Kanuna görä yapmaa. Ona görä çok problema bu таможняда. Несмотря что bu гуманитарный, Gumanitar yardım. Гуманитарный, da ona требование taa az, ne kadar, если sän getirecän ödemää o paraları. Ama bizä oldu yardımcı ispolkom. Bizä oldu внешней связьдä bu kızçaazlar, onnar pek islää, gözäl bilerlär rumın dilini, ingiliz dilini, türk dilini. Da onnar diiştirdilär, yaptılar. Mesela, naşı da yollardılar Turţiyadan bizä. Bu bizim таможня kabletmää, diil dooru yazdınız, lääzım, ну, переделать. Enidän yapmaa. Onun için bu, naşı biz kablettik, onnar durdu skladta İstanbulda 2-3 ay. O 2-3 afta bän hazırlamayınca hepsi kiyatları da sölämeyincä onnara, ani koyunuz da getiriniz. Yakışıya gelärsiniz. Da, onun için tabii onu çektik taa ileri, ama 18-indän, 20-sindän te dünädän, büünädän biz bu kiyatları hazırladık. Da onnar getirdilär, onnar Leuşendän Kişinöva tamožna, neredän bän aldım, buldum transport da gittim, getirdim. Bän bundan söleyim üstündän, ama bilersiniz, bu transport yok, lääzım, gruzçik yok, nereyi indirmää, te bu işleri hepsini lääzım yapalım biz. Da bizdä, bizim dä aksakallar, члены президиума, hep insannar, şansora 75-80 yaşında, hepsi yok nicä yardım etsin. Ama yardım ettilär, saa olsun, dedim, Gradina Dmitriy Petroviç, Petrova Sofya Konstantinovna, Kıvırcık Afanasiy Födoroviç, Sarı İlya Konstantinoviç. Te bunnar burada erindä oldular benim yanımda, bana neredä zordu, onnar bana laflan da, işlän dä yardımcı oldular. Da biz onnarı şindi pay ettik herbir küüyä. Bizdä var bölä bir plan. Plan oldu. Bunu yolladı bizä образец. Yolladı yük. Таможнядан mı? Нет, социальной защиты. Angısı Kaulda bulunêr? Kauldan, neredän koyêrlar orayı, bitkidä imza koyêrlar, damga da var. Da, onda bän bunu vererim таможня. Vereyim ileri Министерство труда, защиты, социальной защиты. Sora vereyim onnara hepsini на основании этого, kablederim onnardan izin. Sora onnara götürerim. Burada hepsi 26 küü. Kim ani lääzım kabletsin, naşı kabletsin, naşı kalacek. Bunnar hepsi gitti küülerä. Bän küülerä, primarlara yazdım kiyat, ani onnar hazırlansınnar, hazırlasınnar o kişileri, kimä onnar lääzım versinnär. Da yollasınnar bana kiyatları, ili olsun onnarda. Açan bän söleyecäm, ne günü götürecez, verecez Çadıra, Vulkaniştä, Komrada. Onnar bana lääzım versinnär bu kiyatları, deyni bän genä lääzım vereyim отчёт, ne isteer bu Kagula, ani bän onnara verdim. Sän neçin? Ondan sora orada var grafa, nomer telefona herbir insanın. Ondan sora açêrlar telefon, sorêrlar, kablettilär mi, kabletmedilär mi? Kontrol ederlär. Kontrol. Bän onun için isteerim sölemää, kim işider, kim görer beni, ani bilsinnär, ani kabledeceklär, onnar bu naşı biz verecez. Tutmasınnar onnar maaza içindä, dam içindä, neredäsä. Lääzımsa alsınnar, diil lääzımsa braksınnar onnar primariyada. Da bu sora da onnar o hodunki, onnar paalı. 1000 ley eder biri, 950 ley eder biri. 1000, 1200 var. 1000, nu, 1000 bizdä, bän 1000 ley. Alêrlar da, bän bıldır öte yıl bän verdim pek çok. Ama geeri getirmeerlär. Naşı yapacan onnar? Onnar yok naşı yapmaa. Onu lääzım vermää geeri dä, onnar başka adama kimä lääzım olacek. Neçin zerä hem paalı, hem dä onnar yok. Onun için beki sanêrım, ani biz bunnar annadacez, açan verecez dä onnarı. Deyni bilsinnär, biz onnarı, pak diil Kagul kontrol yapacek, ama biz dä yapacez kontrol, insana bilelim, ani onnar bunnarı kablettilär. Vasiliy Romanoviç, sölediniz, ani dokumentlärlän, çok dokument, bürokratiya varmış. Her erä kendiniz mi gittiniz? Kaul, Kişinöv, her erä kendiniz mi kaçındınız? Bän kendim, çünkü şindi biraz taa kolay, ani bizdä ispolkomda var insan işleer kompyuterdä. Da var, ani biz verdik, kompyuterdän açıldı, kompyuterdän kablettik. Zerä gitmää Kaula, gelmää dä, sora orada var günnä, ne günnä vererlär, ne gün komissiya orada. Bu problemalar var çok. Onun için bu kiyatları hepsini bän kendim yaptım. Neçin zerä bana yardımcı, söleyim, vardı. Hem dä yoktu kimi çaarmaa, kiminnän gitmää. Zerä tamožnäya gitmää, bir sıra gitmää, bulmaa brokeri. Broker annadı, naşı lääzım orada. Bürokratiya, beki bän rus dili vakıdındanım da başka türlü bilerim, ani bizdä yoktu. Biz getirirdik, hep çok işlärdik Rusiyadan, bütün her erdä. Ama yoktu tamožnä, yoktu problema. Vardı doverennost, vardı dogovor i annaşmak, ama büün bunnar pek problematiçnıy. Kanonnar diişik, diiştilär o zamandan, onuştan, diişildi, diişildi insan, diişildi başka, nu, naşey yapmaa. Nu, biz sanêrım, ani bizim görä, bizim organizaţiyaya görä biz yaptık büük iş, çok iş, da olacez yardımcı bizim ihtär insannara, sakat insannara, ani kabledeceklär dä, pek taa kolay olacek onnara yaşamaa. Bu yardım, ani geldi şindi, onda ne var? Sölediniz hodunki. Burada var bastonnar, var hodunki, var podlokotniki, var da, ani isteer dä, bu detskiy, vzroslые pampersı тоже hep var. Çok, ama açan pay ederiz 26 küüyä, onnar az. Var, nu, almaa kölä Kongaşçık. Dört-beş baston. Bir-iki bu soy, bir da, hepsi edi-sekizdän, 10-dan piner olêr. Nu, var kölä büük, var Komrat taa da çok, var Vulkaneşti, Kapçak. Savaştık ölä deyni olalım yardımcı hepsinä, küülerä. Sade küülerdä lääzım primar, soţrabotnik hem sovet stareyşin bir erdä düşünsünnär, nicä deyni versinnär ona, ani pek lääzım. Ama diil kim taa yakın, taa çok gezer, ili hısım, bän nicä söleyim sizä. Sanêrım, ani orada da lääzım bakmaa, kimä vermää. Bizdä yok politika. Biz, если işitecez, neredä var politika, o hiç vermeyecez. Zerä biz bakêrız, ihtär insan, ani hasta hem sakat da evdä savaşêr, angı genç anada var iki uşak, onnar düşünmeer politika, onnar düşüner, nicä büün yaşamaa, neylän yaşamaa, naşey imää. Onun için biz bakêrız, ani te bu işlär, bizdä korrupţiya, başka momentlär olmasın. Olmasın. Vasiliy Romanoviç, büün ama sölediniz, 450 kişi kabledecek bu yardımı, ama ne kadar kişiyä büün Gagauziyada, ya da ne kadar insan büün Gagauziyada, angılarına lääzım? Onnarın arasında diil sade yaşlılar, isteerim sölemää, ama onnarın arasında var gençlär dä, uşaklar da, angıların var gezmäk problemaları ya da, ne bileyim, avariyalardan sora ya da ölä hastalıkları var. Alöna, biz düşündük bunu, açan pay etmää, bän yalnız yok nicä bilmeerim kimä naşey. Onun için biz toplandık da düşündük, nicä pay etmää dä, biz vereriz, te çoyu kableder, primariyalar sölämeer. Götürerlär, kendileri vererlär, kolyaskamış ne. Biz ne çekettik primariyadan, hem dä soţialnıy rabotnik primariyada, onnar bilä küüdä kimä pek lääzım. Kablettilär ona edi mi, beş mi baston. Onnar biler, kimä onu vermää. Bu pampers kimä ona lääzım. Onnar biler. O soţialnıy rabotnik biler, neredä nicä insan. Neçin biz herkerä, bän taa ileri studiyada söledim, ani küüdä lääzım soţialnıy rabotnik bizim stareyşina bir erdä bilsinnär, nesoy yaşêêr ihtär insan. Yalnız naşey ona lääzım, kömür mü, odun mu, su getirmää, beki evdä bir yardımcı olmaa, te bunnarı da. Onun için biz, как бы, ссылаемся на примарии, соцработникам, onnar biler insanı, onnar da lääzım versinnär справедливо. Deyni sora olmasın, ani açıkla telefon, te siz verdiniz bizä 10, bu soy, beş bu soy, ama bana vermedilär, ama neçin vermedilär? Bän sanêrım, ani erindä primarlar yapaceklar dooru da, savaşacez, ani olsun islää. Olursa islää da, olmazsa da problema, bän sanêrım, ani biz bununnan durmayacez. Biz savaşacez. Bizim programa, ani bän söledim ileri, ani 1,5 miliona biz hazırlêêrız. Savaşacez orada. Orada var kolyaskalar, var kolyaska elektriçeskiy, var kolyaska, bu var, bu sluhoaparatlar, başka işlär. Ama bilersiniz, istemää, bu biraz kıyışamêêrsın da. İslää, biz lafederiz, telefondan da görmeeriz biri-birimizi. Ama biraz utanêrım da, ani istemää birebir. Neçin zerä bän taa ileri dä söledim, bizdä lääzım olsun devlet bizim. Var Министерство здравоохранения, diil, o, социальной защиты, diil lääzım bakın, istek kiyatları bizdä bürokratizmla. Ya, yardım edin, alın optom paraylan, verin burayı kaç insana da yardım edin, te bölä te hep taa çok herbir insana deyni olsun insan. Vasiliy Romanoviç, sölediniz, ani primariyalarda aksakallar nasaatı lääzım sıkı baalantı tutsun soţialnıy asistentlärlän, angıları, ya da soţial izmetçilerinnän, angıları insanı lääzım bilsinnär. Kim yalnız yaşêêr, kimä kömür lääzım, kimä odun, kim yatalak, kimä bekim gelmää, bir ekmek gitmää satın almaa, çünkü o insan çıkamêêr sokaa. Kimin bekim imeesini ısıtmaa, çünkü o insan kalkamêêr ısıtmaa kendi imeesini. Bu baalantıyı siz sölediniz dä, bu baalantı var mı sizlär, Roman, asistentlerin arasında, primarların hem aksakallar asoţiaţiyanın arasında var mı bu baalantı? Bän isteerim sölemää, ani 26 küüdän 18, 20, neredä primar, совет старейшин bir erdä. Bilerlär. Bir erdä. Совет старейшиндä var edi mi, dokuz mu, kaç член совет старейшин. Onnar da sovetniklärlän bir erdä, küüyü pay ettilär dä bilerlär, bir erdä gezerlär, bir erdä görerlär, ne olêr. Ama var neredä primar istämeer işitmää dä. Ani var bu совет старейшин, bu председатель совета, ani ayırdılar insan onu. Bän bilmeerim, nicä признавать eder bu соцработник. Hem taa insanı neredä o yaşêêr. No buradan alayım ölçü, ani saymaz bu insanı, bu insan neredän? Onnar kim orada совет старейшин? Ani işledi, bizdä bilersiniz kim bizdä bunnar. Alêrım медицина, агрономы, инженеры, учителя. Hem председатель çalışmış, bitirmiş кандидат исторических наук. Этот, hepsi с высшим образованием, грамотные, умные, опытные, мудрые люди. Ani işledilär 40 yıl, 60 yıl küüdä. Da onu предложить etti. Onnar büün çalışêr. Bän önce sizä birkaç şey söleyim. Ani Vulkaneştä agronom 40 yıl Georgiy Födoroviç. Alın, siz bilersiniz, Radov, телевидениеда, по-моему, işledi. Kiret Lungada. Вот Kiret, bu учитель, примар, зампредседатель райисполкома, şindi redakţiyada da çalışêr. O bizdä председатель совет старейшин. Alın Dizgincedä учитель 40 yıl, Ferapontyevkada Valentina Vasilyevna, 40, 50 yıl geldi молодая специалист, бабушка, дедушка büün. Galina Pavlovna Beşalma. И многие другие. Al Kapçakta юрист, işledi райисполкомда Tarakta, Kopuşçu Ulyam Petroviç. И многие, многие. Вот hepsi insan образованный, hepsi, ну, sayayım, ani bunun için, ani onnar 40 yıl işledilär bir küüdä, yardımcı oldular o küüyä, da büün onu insan çaldı. Onnar diil sarhoşçu, diil prosto adamnar, arif adamnar, akıllı adamnar. Büün на общем там yardımcı olêrlar bizim insana caba, ona kabletmeer para. Vasiliy Romanıç, programamız yaklaşêr kendi sonuna, ama mutlaka isteerim, taa bir kerä söleyäsiniz, bu yardım dolaylara daadılacek, dooru mu annadık? Valkaneş, Komrat hem Çadır dolaylarına daadılacek, oradan sora küülerä mi gidecek? Şindi bän buradan çıktıynan, studiyadan gideyim işä dä, telefondan annaşacam Vulkaneştän. Ну, biz sizä çekecez, Vulkaneştä getirecez. Bän sanêrım, ani studiyadan da, garitadan deyni getirecez orayı. Bän verecäm, yazacam küülerä, primarlara. Ani onnar yardımcı olsun bizim kim yollayaceklar orayı. Sovet, соцработник, совет старейшин, deyni getirsin kiyat bana, ani kablederlär. Da biz onnarı verecez onnara. Ama bän onnara annadacam, te neşä burada söleyim, ani onnar küülerdä, baksınnar, orada küüdä Karbalyada iki-üç baston az. Biz bakmadık, ani Karbalyada prosto işleer совет старейшин. Biz bakmadık, Bucakta biz hepsinä burada, hepsi 26 küüyä, hepsinä verdik. Politikaya bakmadık, işlerä dä bakmadık. Ama beki dä lääzım bakalım, ani neredä taa çok член совет старейшин. Bizimcä dä var 19. A başka küüdä beş, üç. Sora членские взносы bizdä her yılın lääzım ödeyelim. Nicä ustavda yazılı. Ama var bir boyu taa ödämedi. Ama biz buna, bän bakmadım. Bän aldım küüyü, küüyä görä insan var, insana savaştım. Beki где-то, beki hepsi diil nicä lääzım. Ama bu, nicä demää, seftä, sanêrım, ani taa olur sade ötää dooru, bakacez, bu seftä ошибки исправить. Vasiliy Romanoviç, bän isteerim saa olun sizä sölemää, ani buldunuz vakıt hem o izmet için, angısını siz bu ayların süresindä koydunuz. Çünkü, saygılı seyircilär, isteerim buradan sizä dä açıklamaa, ne kadar da buluşmadık Vasiliy Romanoviçlän. Hep annadêr, burada problema, burada dokument, burada nezaman gelecek, burada sklad yok, burada gruzçiklär, burada. Şükür Allaha, ani etişmiş o insannara da, ekrannarımızdan kim kuvet koydu, Türkiye tarafından büükelçiyä saa olsunnar, ani saymêêrlar zaametlerini da yardımcı olêrlar bizim yaşlı insannarımıza. Vasiliy Romanoviç, saa olun sizä dä. Saa olun, saa olun. Saygılı seyircilär, sizin dä taa bir kerä aklınıza getirerim, ani musaafir olarak büün studiyamızda bulundu Gagauziya Yaşlı İnsannar Asoţiaţiyanın başı Vasiliy Romanoviç Arnaut. Sizä dä saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.